Mir sinn eng Fairtrade Gemeng, awer wat ass dat? D'Gemeng Schëtter ass zënter 2020 eng Fairtrade Gemeng. Si engagéiert sech domadder, fir mat de Produzenten aus Asien, Afrika a Latäinamerika fairen Handel ze bedreiwen. Dëst fir konkret Aarmut ofzebauen, fir sozial Ongerechtegkeeten ofzeschafen an eng nohalteg Zukunft opzebauen. De Fairtrade-Team besteet aus politesch Responsabelen, aus Vertrieder aus der Schoul an der Maison Relais, der Gemengeverwaltung an Bierger, déi sech duerfir asetzen, fir lokal Acteure fir de fairen Handel an der Gemeng ze sensibiliséieren. Och gëtt et beim fairen Handel keng Kanneraarbecht. On est ici dans la cuisine de la maison relais Chutrange. On travaille beaucoup avec le fairtrade, surtout selon les saisons, ce qui est un défi assez quotidien. On travaille beaucoup les céréales fairtrade, les fruits fairtrade, corbeille de fruits qu'on fait tous les jours. On essaie au maximum d'utiliser ces produits majoritairement selon les saisons. Wéi kënne mir Fairtrade hëllefen? Andeems mer méi Fairtrade Saache kafe ginn. Zum Beispill Banannen. Zum Beispill Café. Zum Beispill Schokola oder Kleeder. Firwat ass Fairtrade gutt? Well et e fair Präis ass fir fir d'Baueren aus Afrika oder Mëttelamerika. An dass d'Kanner net schaffe goe mussen. Dass se an d'Schoul kënne goen an ee besser Aarbecht a Liewe kréien. Mir hunn an der Schoul och e Fairtrade Aarbechtsgrupp, deen eis ëmmer erëm flott Aktivitéiten ubitt, wou mer de Kanner gewisen hunn, wat ass eigentlech Fairtrade, wéi eng Produiten. Et ass jo nach net alles, wat elo Fairtrade ugebuede gëtt an de Supermarchéen, mee mir hunn hinnen e bësse gewisen, Bananne, Kaffi. Ech fannen déi Produiten hei vum Fairtrade Stand ganz gutt, haaptsächlech d'Cashewnutzen, de schwaarze Schokla sinn och Saachen déi ech scho laang kennen. Muss mech heiansdo packe fir der net ze vill z'iessen.